Oh, kardom don marli atum. Lasi pini abangke niphai 12 lo. Lasi pini haladak Rongplim Klam, Pathu Klam along jasemet pet Havar Festival mate Havar Rong Aje do haladak. Lasi non nelitum haladak kepale dun pusi nelitum hem pen nangbarlo. Jasemet non angko abang nelitum Manja ansi dolang. Lasi jasemet pen non nelitum kedun rap ari mate aparty ke jo. Bang kethom jo. Lapu, hi, good morning. Lapu ik lo, lapu bong do bang kethom. Lasi nelitum la bang kethom si haladak Havar Rong Aje along an pale dunpo. Lasi to lapu nanglangdun bom tha de ho. Lapen hala nanglitum jo hakimi lang pulote channel subscribe non, lapen bangso video share tha de ho. Havar Rong Aje ansi pachethang lonang. So don marli non abangke jo hem pen an chuche det ma kangchir lo. Dak Manja Hotel alongsi bang kethom lo porthai chepon jo. La ik lo, la bong lo. Aja. Porthai ni chuche pinang. Tani si chuchui nangtum nangchodun longle. Tum plang thom thom chelo bang hen do. Kecho pulote ur pik pik. Si don marli atum puang lang bomon nelitum la chotang detlote barik phit po. So don marli finally ladak Havar Rong Aje along an nanglelo jo. Labang ke don duri lo. Lapen hala arlo abangke stage lo. Lapen lapu-an ke jo ai kulat side lo. Lapen dopik lang kulat ke ho lapu-an lo ho. Lapen non nelitum abang rapet lapu lake bong pen ik lo. Si labang ke don duri lo. Si non nelitum arlo lo dikpo. Non nelitum ta jo arlo lo dikpo lo. Arling, arling si bang bom lang don marli atum. Lasi kachepate ba, kopi atum kachepate ke tang ne labang ke ladak arlo lo dikpo lo. Non ko abangke chepate tila jo. Lapen ke hala pu ai, abangke mor kachine ma ahin lo, konat abang ma neli abang. Finally pu Indrajit sir hara chetong lo jo. Lake mor kene dunlo abang di pini. Kachali ta, kachali jo. Lo la. Kardom. Dei. Kam si por mele, ilitum dei. Solo chengche pinlang ma? Cheng po. Cheng po dei. Pipilo kachepate tang tang ke? Tang tang abangke lapulo. Philo kusi tang lo. Lapen tua e tang lo. Rosit kachesan tang lo. Keng nongdang kap tang lo. Pini abang kejutsi lo dei. Pini kejutsi lo. Pini inde pi pisi chepate la. Oh, pini ke tarlok kiti. Tarlok kiti. Competition doji. Lapen ke hon kejeng. Lahai dopo, quiz pen drawing competition. Lahai dopo. Ke lun kimi pen kekan. Kalang dei. Ke lapen hala lun kimi kelun. Lahai dopo. To, choro lo. So don marli labang ke Karbi ahemtun lo, neli arlo lo dam bo dei ho. Jasemet ladak mama tong doni. Oh. Aso, aso. Kepachepatangji pen chenglok. Jo, langmepik don marli atum. Mat kachipi pen chenglok. Itum pini bangso lapu ke hongjai lo. Lapen lapu ke hala abangke committee ahem lo, lapen hala lapu abangke choran aboha kithi kena lo, lapu abangke kitun kedang penang lo, la kecho haihui lo, lapen hala lapu ke non jo mohor chinai bom lo, mohor chinai ahin lo, lapu abangke lasi neli hopan sitame ma nangpaklang ponji jo. Non neli kedo ladak Karbi ahemtun. Palang me-o kekim ta. Chin pen, tirikam he, asai hem along mate reception committee along andam pen methang amen kachethap damji aphansi puthot asai kethe pen pachini pon thulo. Lasi labangso kachepate along kachepate dunji abangphu abangphi atum an sitame prapjin pen methang school amen lapen methang amen kachethap damji aphansi asai kethe pen pachini. Finally, yo ladak dolo yo non kachepate te aphrang, nelitum abang ke dak ingni dun lo yo aphrang. Lapen tar abangphu mate lor chuti achatai along keklemdun abangphu abangpi atum sitame methang asai kacheklemji aphansi choningrilo. Anchors atum aphan methang asai kacheklemji aphansi asai kethe pen non mai kachonghong dun pachini pon thulo. Alanglitum dohok le dong pusitame prapjin pen labangso. Single, single, oh, I'm single. Single, single, oh, I'm single. Jo, pu ke ong sar lo. Lasi non jo pu ik pen bong han mohor ne po. Jo. Non latum mohor chine bomlo jo. Nanglitum pini ladak ko-an kacherap kachetong ma, si kelang kelang, ansose nanglitum ladak Karbi ahemtun ahem along si alanglitum ke mohor chineplo. Nanglitum jo. Ketok kelang abangphu lapen abangpi atum dak non Rongphlim Klam pen Rongphlu along neli theklonglo. Lapen non ladak abangke hon kejeng labangso kachepate chengponpo. Ladak non alomso pen lote. Normally to song abangke ladak abangke hon kejeng chepate ponbomlo. Lapen non ladak Khongjai isi along abangke tarlo kiti chepate ponthupo. Si labangso chepate, ako kaprek kaprek kachepate chengthupo, lasi lapu nanglitum nanglangdun-ikbom don marli atum. Lasi kopai keme pini ladak havar rong aje along jo. Pu alangli photographer. Ilitum along. Thong Nokbe. Non kechepateji. Alangliphan chetong-ikloklo. Lasi kadokave non chingki chethanlo lapu chetong terji. Non ilitum along kechepateji lake. Mohor isi isi chenepro. Arjan lasi nangli ahin pen pini pu ma. Kechepateji lake. Aphrangsi neli chorolo ni mai phan alangli pulo. Alanglitum pen neli kedodun long pon rongpiklo. Lasi alangli sa channel sami support ha, nang ke cherapdun tha. Lasi alangli chepadukpik. Choro lo, choro lo. Monit atum aphan di ning parong thek-o lasi. Alangli continuously, mane koson videos tame nangtum aphan choro lo, nangli pen la. Chepadukpik. Lang-o, alangtum video lang-o lasi nangtum tame lang tha. Neli sitame kachingtung onglo. Alangli akai aphan pini an ke. Lasi choro lo, lasi lapu alangli sitame YouTube channel do, ala Thomnokbe Kronjang Creative, Kronjang Creative. Lasi nanglitum sitame kadokave humri dam-ik tha, alangliphan sitame support dun-ik nang, alangli sitame la-anchot kali, photographer pen danglok, alangli ke inut lothan abang abangphu lo. Lasi alangli lapu-an chepadukpik, non sitame alangli kaprek kaprek asai sitame dopik, alangli lo kethan sitame patang kang-es alangli puthot apel tangan kevangthu. Lasi lalo don mare tum kadokave si support seroi lonang. Choro lo ma nangliphan de tata. Oh, lapen don marli ladak abar rong ajelong alangli sitame inut kachepaduk lasi alangli ahin pen asapso amthe si pini alangli pachini ingtung. Lasi alangliphan si neli apor pilo. Oh, choro lo, alangliphan sitame ladak netum arlo havar Rongbim Klam. Stage 2 along non dobom lake arjan kehi kachepate. Ladak. Stage 1 along non dobom lake. Havar festival. Parlok ki. Asengkan abang. Don marli atum. Ingdeng phli. Ingdeng phli havar rong aje. Pini abang ke. Pini aphan thik ponchot. Angdung kiti arani lo. So kasik sak dokok. Labangso angdung kiti arani along. Corona season. Chepate. Ajo. Asong sitame jutji. Kenote curfew. Jo lahai aphan. Rata si nanglitanglo. Pini abang ke. Chepate asong sitame. Lapen arning jumi sitame. Lasi labangso arlok kiti kachepate along. Kachepate pini. Ahin ahin pen kevang arong, ariso eja. Rong atum sitame nanglitum prapjin pen amen kachethapdunji aphansi. Kepaji asai sitame doponpo. Lapen ladak nangkelang arat atum aphan sitame kachoro pajirlo, ladak nelitum kachepaduk along nanglitum alir archam nangkepidun thek apot nanglitum aphan sitame nelitum Havar Kangthur Terang ahin pen kardom lapen kurvangthu pajirlo, choro pajirlo. Lapen akehai neli labangso rong aje aningkanvang ta bimari mana. Oh, jongsi iphrang kevangji lang jongsi thang kibeng aphan ave. Ahin ahin pen kevang arong. Ariso ejang mate kim somar. Bipon arni bang le pao deksi sitame arni si neli than nanglitum prapjin pen. Tin kevang sitame reception committee along amen kachethap damsi pachini-iklo. Choro lo. Lapen so, don marli, kopai keme pen pini ladak ingdeng phli havar rong aje along nangtum pen jo. Choran thikdun longpoklo. Ko khai atum choran chobomlo jo. Chom. Pen ko, ik adolo jo. Ko bong. Jo. Si, ko, non abang ke choran cho-ik lang de ho. Ko puthot, labangso neli ako chetongdun ladak kachepaduk dai abang. Ilitum ladak. Okay, hai. Songkuri, like. Niphai kre-isi mate, kedamtang arni. Nangli pen tame, pen kachepate. Aso. Along alangli, Ang TV pen sitame nangchetongdun do. Laso philo pulo tangte ilitum ladak sengso kachepate, mate arji kachepate, pindeng sumpot kachepate. Labangso chepate sitame lun theklongji. Alir archam nangpidunpo. Ingdeng kethom. Choro lo. Miss